Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni, pea tau kei fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he tāpuaki pea mo e fakakoloa kuo fai maʻa ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia mai ai ʻa e efiafi Tuʻapulelulu ko eni. Pea ʻoku ou kei lau ko e tāpuaki moʻoni kiate au ʻa e faingamālie ʻoku ou maʻu ke fakahoko ai ʻetau polokalama ako folofola faka-Tuʻapulelulu ʻi he hokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama lolotonga e uike pea mo e kau faifekau ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻa Tonga ʻo Aotearoa. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻoafaki atu pea mei he ope. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ʻo e efiafi ko eni ke tau kei vahevahe pē folofola moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻoatu e talitali lelei ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai, tau kau fakataha ʻi heʻetau ako folofola ko ē ʻi he ʻaho ni. Fakatokangaʻi ange ko ʻeku hū vave mai pē ke tātānaki mai ʻetau kau fanongo, ko e hoko totonu ʻa e 6, te u vahevahe atu ai ʻa ʻetau polokalama ko ē ʻi he houa ni. To be God's children, you gotta be born again. All God's children, all God's children. Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni, pea tau kei fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻi he tauhi pea mo e tataki ʻoku fai ki heʻetau moʻui, tau aʻusia mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku tatau pē mo e hā e fiefia he efiafi ni ke kei ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku tukuange homou ngaahi femoʻuekina he tapa kehekehe, ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha he fanongoa ʻa e leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua, fakafounga ʻi heʻene tamaioʻeiki pea mo e folofola maʻa mo māʻoniʻoni. Ko au Faifekau Pelikani Esau pea mo ʻetau ako Tohi Tapu anga maheni pea mo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo ʻOkalani, ʻoku ou lau ko e tāpuaki ʻa e faingamālie ʻoku ou maʻu ke hoko atu ʻetau ako folofola ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, kuo fakakoloa ʻaki kitautolu he efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē. Kei fiefia pē foki ke fakamālōʻia e kau tangataʻeiki faifekau ʻi he faingamālie ʻoku maʻu he efiafi Mōnite mo Samisoni Lolo, efiafi Tūsite mo Samuela Lea, efiafi Pulelulu mo Sione Kakala Moala, pea ʻi he efiafi ni pea mo au, ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako folofola. ʻOku ou tui lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia he fononga ʻoku tau fai he moʻui ko eni, ka ʻikai toe ʻi ai ha makatuʻunga lelei ke fakamaʻunga ki ai e fononga, ka ko ʻetau vakai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ʻiate au ʻi he efiafi ni ke u fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei ki he ngaahi laumālie ʻi he tapa kehekehe pē ʻo e kolope. Tautautefito kiate kimoutolu kuo mou lava ʻo meʻa mai he taimi ni, fakaʻosi e talitali lelei kia ʻAmelia Loiti Tākai Pomeʻe, pehē ki he tokoua ko eni ko Kilioni Taufa, ʻoku ou lau ko e tāpuaki ʻa e faingamālie ʻoku maʻu ke tau vakai ai ʻo fevahevaheʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Ki he tehina ko eni, Peni Valele, ʻoku vakai mai, ʻoku ou fai tauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu. Pehē ko ʻeku taʻokete ki he fakatonga, Kalisi Mafileʻo. Tauange pea mo e lotu lelei ʻa e ʻOtua ke ne fakakoloa kitautolu heʻetau fanongoa ʻa ʻene folofola moʻui. Ko e fakakaukau te u vahevahe mo kitautolu ʻi he efiafi ni, ko e hoko atu eni pe ko e konga ua eni ʻo ʻetau fakakaukau naʻa ku vahevahe ʻi he uike kuo ʻosi ʻo fekauʻaki pea mo e aʻusia ko ē ʻo e kolosi. Ko e ʻaho ni te u hoko atu ʻeku talanoa ki he mahuʻinga ke tau makatuʻunga ʻetau moʻui fakaʻaho ʻi he kolosi. Ko e vakai ki he fakakaukau ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. He kapau ʻe hiki ʻete tokanga ʻi ha momeniti pe ʻi ha taimi pea mei he kolosi, ʻa ē naʻe fai mei ai hotau fakamoʻui, ko e tō kuo pau. Pe ko hono fakalea ko e taha, ko e hinga kuo pau. Ka ʻi he fakakoloa ʻoku fai maʻatautolu, ʻoku poleʻi kitautolu ʻi he moʻui ko eni, ʻaho kotoa pē ke tau kamata foʻou ʻetau lalaka ko ē he moʻui ʻi he kolosi ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku pehē ʻeku fiefia mavahe ke fakahoko e ako folofola ko ē ʻo e efiafi ko eni. Kimoutolu ʻoku mou toki meʻa mai ki heʻetau ako folofola, ko ʻeku lotu ia ʻe fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he fakakaukau ʻe ʻomi maʻatautolu ʻi he efiafi ni. Ko e hoko totonu pē ʻa e 6, ʻoku ou fai ʻetau lotu, pea kamata leva ʻetau ako folofola ko ē ki he efiafi ni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻi he efiafi ni ʻoku tatau pē mo e hā ʻemau fiefia heʻemau ʻilo ʻoku ke tokaʻi maʻananga ʻemau lalaka ʻoku fai he maama ʻoku mau ʻi ai. Pea neongo hono faingataʻa, neongo ʻemau fanongoa e taufetuku ʻoku fai mei he kauvai ko eni ki he kauvai ʻo e mālōlō, ʻe tuʻu maʻu ʻemau fakafetaʻi ʻi homau ngutu, he ʻoku fakamoʻoni ki he talanoa mālie ʻoku fai he pēteliake, ko Sihova homau tauhi he toʻu tangata kotoa pē. Fakakoloa kuo ke fai maʻamautolu, te mau fakalāngilangiʻi koe ʻi he fakakoloa ko ia. Ka ʻi he efiafi ni, ʻoku mau fiemaʻu vivili ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ke folofola mai muʻa ʻi hoʻo tamaioʻeiki, he ko e taʻefeʻunga, taʻetaau. Ke fakahoʻata mai e mā ʻo e moʻui ʻi hono fofonga he efiafi ko eni. Kae tuku ke fanongoa he kau fanongo hoʻo leʻo ʻofa, fakatatau pea mo e tākiki naʻe fai mei he folofola maʻa mo māʻoniʻoni. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ngaluope, ke nau tali ʻa e ʻAfiona ʻo fakatatau pea mo hoʻo folofola. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou, fakaʻā homau mata ke mau ʻao ʻilo ʻoku tau feohi pea mo koe. Ka ʻoku pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Toe hūfanga atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu atu pea mei he ngaluope, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ko eni ke u kei ʻoatu ʻetau ako folofola anga maheni ʻi he efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē, ʻi he hono fakahoko atu pea mei he folofola ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakaafeʻi pē kimoutolu ke mou meʻa mai, ke tau kau fakataha ʻi he folofola te u vahevahe mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ko ʻeku lotu ia ʻe hoko e folofola ko e tāpuaki ia kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ke ako mei ai haʻatau folofola he efiafi ni, ʻoku makatuʻunga e fakakaukau ʻi he hoko atu ʻo e konga hono ua ʻo e aʻusia ko ē ʻo e kolosi. Ko e efiafi ni te u talanoa ko e hā ʻoku mahuʻinga ai ʻa e kolosi. Pea ko e mahuʻinga ko ē kolosi ʻoku fiemaʻu ia ke fakapapauʻi. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai heʻetau ako folofola ʻo e uike kuo ʻosi, ʻoku tala fakapatonu mai he ʻaposetolo ko Paula, ko hoʻo maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ē naʻe pekia ʻi he kolosi, kuo ke maʻu ʻa e moʻui. Pea kapau leva kuo ke maʻu ʻa e moʻui, ʻoku fakamahino leva kuo pule pe fai tuʻutuʻuni ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui he ʻaho kotoa pē. Ka neongo eni kau fanongo, ʻoku faingataʻa he ʻoku fai e fuʻu fepaki lahi ia. Pea ko e fepaki ko ia, ko koe mo au ʻa e malaʻe tau ʻoku fai ai ʻa e fepaki. Ko e fepaki eni naʻe ʻosi tala pē ia he kamataʻanga. Ko e fepaki eni he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi. Ko e fepaki eni he vahaʻa ʻo e ʻOtua pea mo Sētane. Pea kuo hoko ʻetau moʻui fakafoʻituitui ke fai ai ʻa e fepaki ko eni. Meʻapango pē ʻi he fepaki, te te fai tuʻutuʻuni fakaʻaho pe ko hai te te taliui ki ai. Pea ʻe ʻilonga ʻete taliui. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou loto ke ke hanga ʻo mahinoʻi he ako folofola ko eni, te u ʻomai e tākiekina, pea lava leva ke te ʻilo ʻi heʻete moʻui ʻo e ʻaho ko ia, ko hai ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻiate kita. Pea ko e toki mahuʻinga ia ʻa e kolosi naʻe pekia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te u lava ke u kamata ʻaki e fakakaukau ko eni, kapau te u fehuʻi e fakakaukau. Kapau ko au, ko e malaʻe tau au he lelei pea mo e kovi, tā ʻoku ʻi ai hoku fili ʻoku ma fehangahangai he ʻaho kotoa pē. Ko hai ho fili mālohi taha? Ko hai ʻoku fakafili kiate koe ʻo lahi ange ia ha toe meʻa? Taimi lahi ʻe te nofo koe ʻo fanongo, hangehangē ki heʻete fononga, ki heʻetau fononga pea tau fakakaukau. Ko e fili ko ē ʻo e tangata, ʻa e kakai ko ē ʻoku nau nofo tāufehiʻa mai kia kita. ʻIa pea mahalo pē moʻoni, ʻoku ʻikai ke te malava ʻo kātakiʻi ha ngaahi kaungāmeʻa ʻoku te fakakaukau ʻi hoto ʻatamai ʻoku tāufehiʻa mai kiate kita. Ka ʻoku tala mai he folofola e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e moʻoni, pea ko e moʻoni ko ia, ko hoto fili ia. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke te ngāue, ke te lavaʻi e fili ko ia. Pea kapau he ʻikai te ke fakapapauʻi te ke haʻu ki he kolosi he ʻaho kotoa pē, Ko e kulanoa hoʻo feinga ke ke lavaʻi e fili faingataʻa. Haʻu pea maʻu ki he tohi ʻa Selemaia vahe 17 pea mo e veesi 9. ʻOku peheni hono lau. Selemaia 17 pea mo e veesi hono 9. ʻOku kākā lahi taha pē ʻa e loto ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fungani kovi, ko hai te ne faʻa ʻilo ia? Ko hai ho fili lahi taha? Te ke tui tatau mo au, ʻo fakatatau pē mo e tākiekina e folofola ʻa e ʻOtua? Te tau tui tatau mo eni ʻoku tala mai ʻe he palōfita. ʻOku kākā lahi taha pē ʻa e loto ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ʻoku fungani kovi, ko hai te ne faʻa ʻilo ia? Ta neʻineʻi ke tau faʻa fanongoa heʻetau talanoa, he taimi ʻoku tau fanongo ai ki he anga e fakafeangai, ko e meʻa kākā ka ko e loto. He ʻoku fufū ʻa ʻene mahalo. Tā ko ē ko e malimali mai ia, fehiʻa mai ia. Tā ko ē ko e foaki ia, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ia ʻoʻona. ʻOku totonu ke ʻilo ʻe au ia, ko hoku fili faingataʻa taha, ko hoku loto. Ko e loto pe ko e kita, hoto fili lahi taha, mo faingataʻa taha, he fonongaʻanga ko eni. Kapau te u lavaʻi hoku loto. Kapau te u lavaʻi hoku kita. Pea ʻe noa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē Tonga moʻunga ki he loto. Ko e ʻuhinga ko ʻetau pehē Tonga moʻunga ki he loto. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe faingataʻa taha ke kakaʻi he tangata Tonga mo e fefine Tonga ka ko hono loto. ʻOku ʻikai ha moʻunga ʻi Tonga, ko e moʻunga māʻolunga taha ʻi Tonga, ʻi Tongatapu ko ʻEua. Heʻetau fakakaukau, ʻoku ui ko Mata-ki-ʻEua. Ka ʻoku faingataʻa ange ke kaka koe ʻi ho moʻunga, Tonga moʻunga ki he loto. Ko ʻete lavaʻi ko ē ke te fehangahangai mo ikunaʻi hoto loto. Taʻemoʻoni e folofola ia. Heʻikai ha meʻa faingataʻa ia ʻe taʻemalava heʻete fononga. Haʻu pē mo ke tohi ʻa Sēmisi vahe ʻuluaki pea mo e veesi 14. ʻOku kamata ʻetau ngaahi palopalema pea mei loto. Ke fanongo mai pe ʻikai? ʻOku kamata mei fē ʻa e palopalema? ʻOku kamata mei fē tāufehiʻa? ʻOku kamata mei fē loto kovi? ʻOku kamata mei fē siokita? ʻOku kamata mei fē fakavahavahaʻa? Ko e ngaahi fakafeangai ʻoku hā ki tuʻa, ka ʻoku kamata ia mei fē? Sēmisi vahe ʻuluaki veesi 14. Ka kuo ʻahiʻahiʻi koviʻi ʻa e tangata, ʻa ia kuo tākiekina, pea fakaoloolo ʻe heʻene holi ʻaʻana. ʻĒmeni. Sio, ko loto ʻoku puli, ʻoku fufū. Ta neʻineʻi ke tau faʻa fanongo he ngaahi fakahua ko eni. Ka ke ʻilo pē ha meʻa pehē mai ʻa meʻa. Hei, ʻohovale pē kuo mafuli hono fōtunga ʻona, heʻene sio mai ko ē kiate au. ʻOku puli ia ʻi loto. Talamai ʻe he ʻaposetolo, kuo ʻahiʻahiʻi koviʻi ʻa e tangata, ʻa ia kuo tākiekina pea fakaoloolo ʻe heʻene holi ʻaʻana. Sio ki he fekaungaʻaki ko ē moʻui. Ko e meʻa ko ē ʻoku fatu ki ai hoto loto, ko ia te ne ueʻi kita ki he faʻahinga fakafeangai te te fai he ʻaho ko ia. Fakatātā pē eni. Kapau te ke ʻā hake he pongipongi, ʻoku ke fakapikopiko, hūfanga he fakatapu. Ongoʻi pē koe ka koe ʻoku ʻikai te ke fie ʻalu koe ki he lotu, pe te ke fie ʻalu koe ki he ngāue. Ko e ngaahi ongo ko ia ʻoku haʻu kātoa ia mei loto. Pea ʻe hanga leva ʻe loto, hūfanga he fakatapu, ʻo fekauʻi e ngaahi fakakaukau. ʻE talaange mei loto ki he ʻatamai, pe ko ʻatamai, ke ne fai tuʻutuʻuni ki he vaʻe ke fakapikopiko ia he tuʻu ki ʻolunga. Pea ʻe lava pē ʻe he ʻatamai ʻo talaange ki he sino ke fakapikopiko ia he ngāue. Tā neʻineʻi, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻoku talamai, pea fakaoloolo ʻe heʻene holi ʻaʻana. ʻOku ʻikai ko e holi ho hoa ʻoku fakatapu. ʻOku ʻikai ko e holi hoʻo fānau. Ko e holi pē ʻaʻau. Pea ko hoʻo holi ʻoku ke fakaoloolo ki ai. Tuku mai e ngāue ʻaho ni pea ʻeke mai he hoa, ko e hā e ngāue lahi naʻa ke fai he ʻaho ni? Pea u tala totonu ange pē, ngāue lahi naʻa ku fai he ʻaho ni. Vaeua e ʻaho ko e mohe pē. Ko e meʻa eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai ki he fakakaukau. Ko e holi ʻi loto ʻoku ngāue kākā ke ne fai tuʻutuʻuni ki hoʻo fakafeangai ko ē he ʻaho ko ia. Kapau te ke haʻu mo au ki he tohi ʻa ʻAisea vahe 6 pea mo e veesi hono 5. ʻOku pehē ʻe he palōfita, tā neʻineʻi ke kaila e palōfita. Pea ne u toki pehē, kuo u malaʻia au. He kuo u ʻauha koeʻuhi ko e tangata loungutu taʻemaʻa au. Pea ʻoku ou nofo ʻi he lotolotonga ʻo e kakai loungutu taʻemaʻa. He kuo mamata ʻa hoku mata ki he Tuʻi ko Sihova ʻo e ngaahi kautau. Hoʻo fanongo ʻi he efiafi ni. Ko eni ʻa hotau fili faingataʻa taha. Ko e hā ʻoku lau ai tautolu ko e kakai loungutu taʻemaʻa? He ko ʻetau lea ʻoku ʻikai feʻunga ia mo hotau tuʻunga. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau lea ʻaki, ko e meʻa ia ʻoku ʻomai pea mei loto. Pea ko ʻene haʻu ko ē mei loto, kapau ko e meʻa lelei naʻe ngāue, pe naʻe formulate ʻi loto ʻa e fakakaukau ʻoku lelei, te ke lea mai ʻe lelei, ʻe ifo ki he fanongo. Pea kapau naʻe nofo hoʻo fakakaukau ʻaʻau ia ʻoku ke tāufehiʻa, pe ʻoku ke ʻita, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa naʻe tukungatāmaki. Ko e meʻa ko ē ʻe haʻu ko ē mei he ngutu, fanga fakatapu, ko e fakakaukau ʻo e meʻa ko ē naʻe formulate ʻi loto. Pea ʻe iku ia ki he meʻa ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo, ʻe he palōfita. ʻI he talanoa he folofola ʻoku ou loto ke tau tokanga ki ai he efiafi ni. Ko e talanoa ko ē he tohi ʻa Luke vahe 18 veesi 10 ki he 14. Nounou pē. Talanoa nounou ʻaupito. ʻOku ou loto pē ke u lau atu ke tau fanongo ki ai ki he fakakaukau. He ko loto eni. ʻOku huluʻi mai he talanoa ko eni, hangē haʻane huluʻi mai ha faiva ke ne fakatātaaʻi ʻa e tōʻonga moʻui hā ki tuʻa, ka ko e meʻa ia ʻoku nofo ʻi loto. Meʻa ia ʻoku nofo ko ē ʻi loto. Pea koeʻuhi ko ʻene nofo ko ē ʻi loto, ʻoku ʻikai ke faʻa malava ʻe he fakahoʻata ia ki tuʻa ke ne taʻofi. ʻOku ke faʻa ʻave hoʻo fānau iiki mo koe ki ha kakai pea ke fakatokangaʻi atu. Tau pehē pē ko ha kātoanga kai, pe ko ha kai pola. ʻOku ke faʻa ʻave hoʻo fānau iiki ki ai pea ke fakatokangaʻi atu ʻe koe ia, ʻoku ʻikai ke faʻa malava ia ke taʻofi ʻene ala ki he meʻakai pea ke fakaʻilonga mata atu. Pe te ke ala atu ho nima ʻo kiʻi lauʻusi, fanga fakatapu. Pe te ke kiʻi ʻakahi atu. Ka ʻikai pē ke ke lava ʻe koe, ko hoʻo hanganoa pē kuo ala ia ki he meʻa ko ē ʻoku ke fiu ko hono taʻofi. Fanongo mai, he ʻoku ʻuhinga ia ʻoku fai tuʻutuʻuni ia pea mei loto. Kiʻi tali ange e fehuʻi ko ē, ko e hā e meʻa ʻoku ke tāufehiʻa pehē ai ka meʻa? Ko ʻene ʻasi ʻete pē ʻana hē, ke sio kehe koe. ʻOku ke fai pehē, ʻoku ou fai pehē, he kuo fai tuʻutuʻuni, ʻoku fakaoloolo ʻa hoto fili faingataʻa taha, ke fai tuʻutuʻuni ia, ke fakahoʻata koe ki tuʻa. ʻO aʻu pē ki he kakai lotu. Luke 18, veesi 10 ki he 14. ʻI fanongo pē kau laulau atu pē. Vave pē. Naʻe ʻalu hake ʻa e ongo tangata ki he falelotu lahi ke lotu. Ko e tokotaha ko e Fālesi, pea ko e tānaki tukuhau ʻa e tokotaha. Naʻe tuʻu atu pē ʻa e Fālesi pea lotu ʻo pehē, ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe, ʻoku ʻikai te u hangē ko e tangata kehe, ke fakamālohi, mo taʻeangatonu, mo tono fefine, pe hangē ko e tānaki tukuhau ni. ʻOku liunga ua ʻeku ʻaukai ʻi he uike, pea ʻoku ou ʻatu ʻa e tukuhau ʻi heʻeku meʻa fuli pē. Ka naʻe tuʻu mamaʻo atu ʻa e tānaki tukuhau, pea ʻikai faʻa hanga hake hono mata ki he langi, ka naʻe sī fatafataia mo pehē, ʻE ʻOtua, ke ke ʻaloʻofa mai kiate au ko e angahala. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, naʻe ʻalu hifo ʻa e tangata ni ki hono fale kuo fakatonuhiaʻi ia. Ka ʻoku ʻikai pehē ʻa e tokotaha. He ko ia kotoa pē ʻoku ne hiki hake ia ʻe fakavaivaiʻi ia. Pea ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia ʻe hiki hake ia. Ko e fanongo. Ko e kiʻi talanoa, ko e kiʻi faiva eni ʻoku huluʻi ko ē he houa ni. Fakakaukau ange, ko e hā e ʻuhinga naʻe pehē ai e fakafeangai ko ē ʻa e tangata Fālesi. Ko e lēkooti eni ʻoku pehē ni. Ko ʻena ō mai eni ki he falelotu lahi, haʻu pē tangata Fālesi, kikivi mai pē ki muʻa, tuʻu hangatonu. Mahalo ʻo he taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa malava heʻetau fakakaukau ʻo makupusi e taimi ko ē ʻoku tau pehē ai tangata Fālesi. Ka ko e meʻa ʻi ko ā, ʻe lava pē ʻai e Fālesi ia kia tautolu ko eni ʻoku tau tala ko ē ʻoku tau lotu moʻoni. Lava pē ʻai mai kiate au faifekau. Lava pē ʻai kia koe. Pe ko e hā e fatongia ʻoku ke maʻu, fanongo mai. He ko ʻete fakakaukau ko ē kia kita, kuo te sai kita. ʻOku haʻu e fakakaukau sai mei fē? Haʻu ia mei loto. Kuo te nofo pē kita ʻo tānaki tuʻungaʻi ʻa ʻete fakafeangai he lotu, pea hangehangē ʻete fakakaukau, kuo te sai kita. Naʻa ku lave he kamataʻanga ki he talanoa mālie ʻoku fai ʻe Sēmisi, talamai ʻe Sēmisi, ko eni e faingataʻa, he ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe Pelikani ia ko e meʻa kākā ka ko hono loto, pea ʻoku ngāue lahi hono loto ke fakaoloolo, ke fakatōliʻaʻi ʻa ʻene holi. ʻOku ou manako ʻaupito, ʻaupito he malanga. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ou malanga ai, pea ʻoku ou fakalea pē ko e kāingalotu ka fike ʻoku toe hanga ia ʻo fufuuʻi ko e kāingalotu. Mou ʻilo taimi ko ē ʻoku mou tala mai, ko ʻeku tuʻu ko ē he matapā, pea mou haʻu ʻo lulululu mai, pea mou tala mai, faifekau, malanga fakaʻofoʻofa, ʻoku ou ʻilo pe ko hoʻo moʻoni pe ko hoʻo loi. ʻA e tokotaha ko ia, tala mai, malanga fakaʻofoʻofa moʻoni ʻa faifekau. Mālie lahi hoʻo malanga. Mou ʻilo e meʻa ʻoku haʻu ki hoku ʻatamai taimi ni. I am the man. Kamata ke ngāue ʻa loto. Tala mai mei loto. Hangatonu, ko hoʻo lea mai pē ko ē kuo ʻosi lele, tala mai mei loto. Pelikani. Ko ia. ʻOku ou faʻa talaange ki he kau talavou. Ko e taimi pē ʻoku ke lea pehē mai ai kiate au, pea ke tala mai kiate au, ala hake ho nima ko ē, mo ho nima ko ē, kiʻi lomiʻi hifo ho foʻi ʻulu, ke mahino ki loto, ʻoku ʻikai ko koe. He ʻoku fakaoloolo mei loto ke fakatōliʻa ki heʻetau holi. ʻOku lahi e ngaahi holi ia ʻoku sai pē ia. Ka ʻoku mātuʻaki tokanga he ko e lotu eni. Fanongo mai, ke fakaoloolo ko e lotu. ʻOsi ʻilo lelei pē ʻe he loto e Fālesi, ko e Fālesi ʻoku ʻaukai ʻe tuʻo ua he uike, ʻoku lī vahe hongofulu, ʻoku tauhi Sāpate, ʻoku ne faitotonu he maʻu lotu. Pea ke fakatokangaʻi eni. Pea kātoa e ngaahi tuʻunga ko ia, ki he tangata Fālesi, tonu. Ka ko ʻene haʻu eni ki he ʻOtua, pea fanongo ki he fakakaukau ko ē ʻoku fakaoloolo ko ē mei loto. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻi falelotu, ko loto eni. Ko koe pē ʻoku ke sai taha. Pea ʻe hala, mole ke maʻu, heʻikai ke hala ia. Toki hanga hake Fālesi. ʻOku ou sai au, he ʻoku ou ʻaukai tuʻo ua he uike. ʻOku ou sai au, he ʻoku ou lī ʻeku vahe hongofulu. ʻOku ou sai au, he ʻoku ou feilaulau. Ke fakatōliʻa loto. Naʻe totonu ke lue atu ʻa e tānaki tukuhau mei hono tuʻa, tātāʻi atu. Tokoua, lī hake ho nima ki ho ʻulu, pea kiʻi lomiʻi hifo. ʻOku ʻikai ke kovi e lī vahe hongofulu ia. ʻOku ʻikai ke hala e tauhi Sāpate ia. ʻOku ʻikai ke kovi e maʻu lotu ia. Ko e meʻa ʻoku hala, ko e founga ko ē ʻoku ke fai ai. Ko e hā e meʻa ʻoku ne motivate koe. He ko e meʻa ʻoku ne motivate koe ʻoku haʻu ia mei loto. Ko e meʻa ko ē ʻoku vivili mai, ʻoku vivili ia mei loto. Kapau ʻoku ne, ko e ʻuhinga hoʻo lī vahe hongofulu, ke sio mai e tokotaha ho tafaʻaki, tuku. Kapau ko hoʻo tauhi Sāpate, ko e ʻuhi ko e fakaangaʻi koe he tokotaha ko ē, tuku. He ʻoku fiemaʻu ke ke fai e ngaahi meʻa ko ia, ko e fakahoʻata e ngāue kāfakafa naʻe fai he kolosi maʻau. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke u fai ia ʻe au, ke ne fakahōhōʻia ʻa ʻeku holi. Talamai he malanga ko ē naʻa ku fai he Sāpate, ʻilo ʻe ʻĪsaia, ʻĪsaia. Pea toki kaila ʻa ʻĪsaia, ʻoiauē ʻa au tangata malaʻia. He ʻoku ou vakai ki he fofonga ʻo Sihova. Ko e taimi ko ē ʻoku ngāue ai mei loto ke ke ʻilo ko hai koe, ʻe toki maʻa leva hoʻo sio ʻo ʻilo ʻa Sihova. Pea ʻe fakamamaʻu hoʻo vakai ki he kolosi, ko ia pē ho fakamoʻui. He ʻikai ke lava heʻeku ngāue, he ʻikai ke lava heʻeku lī misinale lahi, he ʻikai ke lava heʻeku sētuata he siasi, he ʻikai ke lava heʻeku faifekau ke fakamoʻui au. Ko e meʻa te ne fai hoku fakamoʻui, ko ʻeku ʻilo e olopoto ʻa hoku loto, ke u malava ʻo tauʻi ia, ke fakamoʻui au ʻe he ʻEiki pea mo hono kolosi ʻataʻatā pē. ʻA eni ia naʻe fakatokangaʻi ʻe he popelikane. Tuʻu atu e tangata tukuhau pea mei mui. Talamai heʻetau talanoa, sio ki he kiʻi faiva, ongo tangata kehekehe ua. Tānaki tukuhau ʻi mui, Fālesi ʻi muʻa. Pea ʻoku fakalea pē taha, faifekau ʻi muʻa, kiʻi tangata ʻikai ke maʻu lakanga pea mei mui. Feifeiavale. Pea ke fanongo ki he meʻa naʻe ʻi loto. Naʻa ne ʻilo ʻe ia ia. ʻE ʻOtua, ke ke ʻaloʻofa mai kiate au, ko e angahala. ʻOku ou tala moʻoni atu. Sihova eni. Naʻe ʻalu hifo e tangata ni ki hono fale kuo fakatonuhiaʻi. Taimi ko ē ʻoku ke haʻu ai ki falelotu, ko hai ʻoku ke sio ki ai? ʻOku ke sio ki he kolosi, pe ʻoku ke sio pē koe he ngāue ʻoku ke fai? Taimi ko ē ʻoku ke haʻu ai ki he kolosi, ʻoku totonu ke ke ʻilo ko hai koe. He ko hoʻo haʻu koe ki falelotu, tuʻu pea mei mui, pea ke sio ki he kolosi. ʻOku huluʻi mai he kolosi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. Pea te ke hoholi, vivili, ke ke ofi ki he kolosi, he fononga e ʻaho kotoa pē ʻo e fonongaʻanga ko eni. ʻOku fanongo, ko e fakakaukau mahuʻinga eni. He ko ho fili faingataʻa taha ko loto. Talamai ko e taha te, faifekau, ko e pehē ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke u lava fakamolemoleʻi ʻa meʻa? Tali faingofua naʻa ku taha ko eni. Ko e tanga, he ko loto. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava fakamolemoleʻi ai ko loto. Faifekau, hā e meʻa ʻoku kei taʻefaitotonu ai ki hoku mali? Ko loto. He ʻoku olopoto ʻa loto ke fakatōliʻa ʻa hoʻo holi. Ka te u lava fēfē, faifekau, ke vete ange, ke tonu ʻeku fakafeangai? ʻE lava ia ʻi haʻo sio pē ki he kolosi. 1 Kolinitō vahe 2, veesi 14. 2 Kolinitō, vahe 2, veesi 14. Mei ʻosi ʻetau fakakaukau, mei ʻosi ʻetau malanga, mei ʻosi ʻetau malanga. Ka ʻoku ʻikai maʻu ʻe ha tangata fakakakano ʻa e ngaahi meʻa ʻo e Laumālie ʻa e ʻOtua. He ko e vale ia kiate ia. Pea ʻoku ʻikai te ne faʻa ʻilo ia. He ʻoku ʻilo fakalaumālie pē ia. ʻE houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ni. ʻOku kei faingataʻa ke te fakatokangaʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoto loto. He ʻoku kei fai tuʻutuʻuni pē ʻa hoto kakano. ʻOku kei fai tuʻutuʻuni pē ʻa hoto kakano. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke sio, ke fiemaʻu ke tatala ange ʻa e tuʻu tolo ho mata ka ke sio lelei ki he kolosi. Tukuange ʻa loto ke fai tuʻutuʻuni ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He kapau he ʻikai ke fai tuʻutuʻuni ia ʻi hoʻo moʻui, he ʻikai te ke lava koe ʻo aʻusia e tuʻunga fakalaumālie. Ko e ʻuhinga naʻe talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, kau ākonga, te mou hoko ʻa kimoutolu ko e kau fakamoʻoni ʻi māmani ʻoʻoku. Kapau ʻe ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mou tatali he loki ʻolunga, kae ʻoua leva kuo aʻusia he moʻui e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa ʻoku ou ui, this is what I call the experience of the cross. And you know, my friend, the experience of the cross, you are to experience it daily. Did you hear me right? I said daily. Ko e aʻusia ko ē kolosi ʻoku fiemaʻu ia ke ke feohi koe mo ia he ʻaho kotoa pē. Mahalo pē ʻe faʻahinga ni, faifekau, ko e ʻuhinga ko ē ke u ʻā pē pongipongi, haohaoa pē mei he hopo ʻa e laʻā ki he tō ʻa e laʻā. ʻIkai. ʻOku ou ʻuhinga ʻoku hoʻo ʻā pē pongipongi, fakafalala pē he ʻEiki mei he hopo ʻa e laʻā ki he tō ʻa e laʻā. Mou ʻilo kapau te ke fakafalala he ʻEiki mei he hopo ʻa e laʻā ki he tō ʻa e laʻā, ʻe tonu e vaʻa hala ia ʻoku ke fou ai. Pea ko e taimi ʻoku ke fepaki ai mo e faingataʻa ʻo lahi, he ʻikai ko koe ia te ke fepaki mo ia. He ʻoku ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua hotau vaivai, ʻoku olopoto hotau loto ke fakatōliʻa e holi. Te ne fua koe ki ʻolunga ke fepaki ia mo e ngaahi faingataʻa ko ia, ka ke malu koe ʻi hono fatafata ʻofa. ʻOku ke loto ke fua koe ʻe he ʻEiki? ʻOku ke loto ke ʻofakiʻi koe ʻe hono Laumālie tauhi? Ka ke sio ki he ngangana he ngaahi tafaʻaki, ʻa e ngaahi fakafeangai kovi ʻo e taʻau ʻo taimi, kae fai hotau maluʻi ʻe he ʻOtua Māfimafi. ʻI ai e kiʻi fakakaukau ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki he efiafi ni. Pea ko e fakakaukau ʻoku toʻo ia mei he peni ʻa e kaunanga Ellen G. White ʻi he Siasi ʻAhofitu, ʻi he tohi ko e Desire of Ages, ʻi he peesi 324. ʻOku pehē ni e fakakaukau. Te u lau fakapilitānia pē kau toki feinga ke fakatongaʻi. It is not necessary for us to deliberately to choose the service of the kingdom of darkness in order to come under the dominion. We have only to neglect the ally ourselves with the kingdom of light. Tamai, fanongo mai. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke tau piki mate ki he ngaahi ngāue fakahala ʻo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli, kae toki maʻu kitautolu ʻe he tēvolo. Talamai ia, ko hoʻo kiʻi ueʻi siʻi pē koe. Ko hoʻo kiʻi ueʻi siʻi pē koe ʻa e huelo māmangia mai ʻo e puleʻanga ʻo e maama kuo ke hē. If we do not cooperate with the heavenly agencies, Satan will take possession of the heart. Kapau he ʻikai te ke talangofua, kapau he ʻikai te ke talangofua ki he ngaahi meʻa fakalaumālie ʻo e langi, ʻe fai tuʻutuʻuni mo pule e tēvolo ʻi hoʻo moʻui. ʻE fai tuʻutuʻuni mo pule ʻa Sētane ʻi hoʻo moʻui. And will make it his abiding place. Pea te ne ngaohi leva ho loto ko hono nofoʻanga. ʻE Sētane, ʻe ngaohi ʻe Sētane ho loto ko hono nofoʻanga. Ka neʻineʻi ke olopoto, ke olopoto hotau loto ke fakatōliʻa ki heʻetau holi. The only defense against evil is the indwelling of Christ in the heart through faith in his righteousness. Ko e meʻa tau pē ke tau fakafepakiʻi ʻaki ʻa e tēvolo ʻi hotau loto, ko hoʻo fakangofua Sīsū ke nofo ʻia koe. Fakatonga hotau loto, ko e kiʻi space ko ē ʻi ai, tokotaha pē ʻe hao ai. ʻIkai ke toko ua. Ko ʻene hū pē ʻa Sētane ki loto ki hē, kuo ʻaka Sīsū ia ki tuʻa fanga fakatapu. Ka ko eni, ke fai tuʻutuʻuni ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, tukuange ke ʻakahi ʻa Sētane ki tuʻa. Hiki nima ia ʻoku fie ʻakahi ʻa Sētane ki tuʻa. Thumb up pē. Ko koe ʻoku ke loto ke ʻakahi ʻa Sētane. Tukuange, ʻakahi ʻa Sētane. He ʻikai ke nofo ʻa Sētane mo Sīsū ʻi loto ʻiate koe. Tokotaha pē. Pea ko ʻene nofo pē ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, kuo fai tuʻutuʻuni leva ʻa Sīsū ia ʻi he fononga ko ē ʻoku ke fai he ʻaho kotoa pē. Fanongo pē kau fakaʻosi atu. Unless we become vitally connected with God, we can never resist the unhallowed effect of self-love, self-indulgence, and temptation to sin. Ko e meʻa eni ʻoku ou mālie ai. Kapau he ʻikai ke ke moʻui, naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kamata pē hoʻo ʻā hake ke ke connect pea mo Sīsū Kalaisi. He ʻikai te ke malava koe ke ke tekeʻi ʻa e ʻofa pē ki he kita, ʻa e ʻofa pē ki hoto poto, pea mo e ngaahi fakahala ʻo e olopoto ho loto, pea te ke tō ai mei hoʻo vakai ki he kolosi ke ne tala atu ko hai koe he fonongaʻanga ko eni. ʻAi naʻa fuʻu lōloa, ʻai naʻa fuʻu lōloa, ʻai naʻa fuʻu lōloa. Kau fakaʻosi atu, fakaʻosi atu. Pea ko e fakaʻosi ko ē ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻomai ia ʻe he tohi ʻa e pēteliake ko ē ko Siosiua. 24 veesi 15. ʻOku ʻeko mai ʻe Siosiua ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni. Siosiua 24 veesi 15. Pea ʻoku ou loto pē ke tuku atu e fakakaukau ko ia ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama ko ē ʻi he houa ni. Siosiua 24 pea mo e veesi 15. Pea kapau ʻoku matamatakovi kiate kimoutolu ke tauhi ʻa Sihova, mou fili he ʻaho ni ʻa ia te mou tauhi. Pe ko e ngaahi ʻotua ʻa ia naʻe tauhi ʻe hoʻomou ngaahi tamai, ʻa ia naʻe ʻi he kauvai ʻe taha ʻo e vai lahi, pe ki he ngaahi ʻotua ʻo e kau ʻĀmoli, ʻa e fonua ʻonautolu ʻoku mou nofo ai. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. ʻĒmeni. Kapau ʻoku matamatakovi, pea ʻoku taʻemalava, ʻoku poleʻi kitautolu ʻi he houa ni. Fakataha mo e pēteliake ke tau hanga ʻo tali e fakakaukau ko eni. He ʻoku kumi ʻa e ʻEiki ki ha taha ʻoku ne fiemaʻu e kolosi ke hoko ko hono fakamoʻui he fonongaʻanga ko eni. ʻOku ou lotu ia ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu, pea te tau tali fakataha mo e pēteliake, ko tautolu mo hotau fale, te tau tauhi ʻa Sihova. He ʻoku tau ʻilo pau, ko ia tokotaha pē ʻe fai ai ʻetau moʻui. Fakatauange pē ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu pea mo e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻi heʻetau ako folofola ko ē ʻo e efiafi ni. Kimuʻa pē ke tau lotu, ʻoku ou kei fakamālō atu pē ʻi he fakahoko e ngaahi kaveinga lotu kuo tau situʻa pea mei ai, ʻoku kei fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa tuku ʻa ʻetau felotuaʻaki. Kole atu ke tau manatuʻi siʻi uitou ʻa Timoa, ʻa Manuʻoʻuiha. ʻE fakahekeheka foki e folau ʻa Saia Manuʻoʻuiha naʻe ʻilo ko Vakaloa ʻi he ʻaho Mōnite. Pea ʻoku kei mata ʻaupito e mamahi ki he faʻē pe ko e hoa pea mo e fānau. Tau lotu ki he ʻOtua ke ne ʻange nonga, ʻange fiemālie ki he fāmili ko eni, he māvae kāfakafa kuo nau fuesia. Houʻeiki fanongo, tau felotuaʻaki pē muʻa, ke kei maluʻi mo tauhi kitautolu ʻe he ʻOtua mei he faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻOku ou saiʻia ʻaupito, ʻaupito he taimi ʻoku fakaʻosi ai ʻe he Prime Minister ʻo Nuʻusila ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo ʻene talatalameʻa ki he puleʻanga, pea ne fakaʻosi ʻaki, to be kind. Tau lotua ke ʻoua naʻa tau fakaongoongo ki he olopoto ʻa hotau loto, ke fakahōhōʻiaʻi ʻa e ngaahi holi ʻo e tēvolo. Ka tau lotu ke fai mālohi ʻa ʻetau vivili ke tau connect ki he ʻOtua he ʻaho kotoa pē fononga. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa homau ʻOtua, ʻoku ke pule aoniu ki homau māmani. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku mau ʻilo pau ko ʻemau Tamai ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻafio pē mei he langi. Mau nō atu ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e ngaahi fakangatangata faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. ʻOku mau kole ai ho Laumālie ke ke ʻōʻōfakiʻi kimautolu, he te mau malu pē ʻi ho nima ʻofa. Fakamolemole ʻe Tamai Hēvani, kae aʻu atu ʻemau lotu ki siʻi Timoa kae ʻumaʻā e fānau, ʻi he fakamasiva, ʻi he māvae pea mo e ʻofaʻanga. Mau kole ke ke fetongi tuʻunga, pea tuku mai hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie. Kae ʻikai ke fakangalo ʻemau lotu ʻa kinautolu ʻoku siʻi tākoto, ʻoku moʻua honau sino he ngaahi mahaki tautefito ki he mahaki fakaʻauha ʻoku takai homau ʻunivēsi. Mau kole hoʻo mana fakaofo ke ke fakaʻilo ki he kau toketā mo e kau neesi ʻa ʻene lava ke fakahoʻata mai ai ʻa hoʻo maluʻi. ʻEiki, ʻoku mau momoi atu homau ngaahi fāmili, kei fai mei langi na homau tauhi, pea fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou. ʻAfeitaulalo ho Laumālie, lalaka muʻa mo ke tākiekina, pea ʻoua naʻa fakatōliʻa ʻemau ngaahi holi kovi, kae fai tuʻutuʻuni maʻu pē ke mau sio ki he kolosi. Fakamolemole ʻa Laumālie Māʻoniʻoni ka mau tutuku, tauhi ʻa kimautolu. ʻE ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻatu kiate koe ʻene nonga. Fakakoloa koe ʻaki ʻene fiemālie, pea toka ʻene melino ʻi ho loto. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, nonoʻo ʻaki kimautolu ni kotoa pē hoʻo ʻofa, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou toe fakamālō atu pē, puke faingamālie ke u fakamālō loto hounga atu ʻi hoʻomou kei maʻu taimi ke fanongoa ʻetau polokalama ako folofola. Lotu pē ia ke hokohoko atu ʻa hono tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Tau ngaahi fanongonongo vave pē ki he uike ko eni, toenga e uike ni, fakatokangaʻi ange ko ʻetau polokalama laivi ʻapongipongi ʻi he kamata Sāpate, ʻe ʻoatu ia ʻe Faifekau Samson Lolo, pea ko e malanga ʻe ʻoatu ia ʻe ʻEletā ʻEhasi Mikaele, pea hoko atu mo ʻetau ngaahi polokalama ako Tohi Tapu, ʻa e lēsoni faka-Sāpate. Hoko ʻa e hiva e ʻaho Tokonaki, pe ko e Sāpate, polokalama ʻa e fānau mo Faifekau ʻAmalani, tau malanga mai ʻetau kau talavou, kae pehē ki heʻetau lēsoni maʻa e kakai lalahi, pea toki hoko ki heʻetau malanga pea mo e fakaʻosi Sāpate. Fakatauange pē ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he houa ni, pea tau toki felongoaki ʻi he polokalama hoko mai. Mou meʻa, mālō ʻaupito.